Birespara, Balidum, ADC Village, Block K, Jubarat Nagar 57 Constituency no Tripura. Abro watching triprasa tongmo jagawo, tinino khasal chisnima June talbasu sesini basikol phe nimawo, Noubar watoi phai montate no hubai gumye bujukri ongye taha, arumi naro joto nalaidi, brau no kausungwa mo, brau masa naro joto nalai tonglaidi. Ani nog bartalang thangbai kya tongnan jaga kuri tabu kanjang nadi rokon to kuri kya joto ki go Noubar khoboni siri kalang thangbai kya kya abo bok kendro kalai kya Jubaras Nagar Kendra satanonong Jubaras Nagar Kendra angke panchayat ke bobo Balidum balidum ADC village kalai omo 4 nong wat parani mungkhai Birespara engkai nuk phai kani nok ro ekdom kisik jang nuk khungphan se kurui kha abo busuk Noubar kotor phai abo nok nuk kuring thamai kya abo sarapsani bising osuk phaikan chaimale joto ani kuri ka ganti nok kotor te kaisa nok joto kai abo ni simila nok bai paraona ke buinibo bai kha ang ani nok ni besto thangile maya khale khanao je buinibo bai kha ni chung to nukha kabang mano baijak engkai nok ro boro mai mi songsalai nai nok tini ani mami songsana na obasta sikiri obro ke mai tonma jaga rok na iya mai ba sibai ka joto na bol bo sijak nogo do akon kai hambai tini wo Noubar kotor ma phaya kono nok hugro baijak nuk phaika engkai Noubar rok phaya kono busuk khoti rongkha kisa sakai chawan ani nosto belai no khoti injakha ko tin ro subayoi kalangkha ta asugoi rirok maisinok rok subai kha ta asugoi ko machine importer machine rok bai kha noro bai tin to bakano khoti ingkha subai bai akai tin to hamlia no jakto maisinok ne bo kuri dukan bo nosto ingkha lama ga engkai abo bo kendro klai abo khai ADC ni bela Jubaras Nagar daklai number 57 Jubaras Nagar panchayat khebo mo panchayat lo chin boitang bela balidum no abo balidum ADC village parani mungkhai Birespara 4 nong wat ni namo 4 nong engkai ni simida nok bai na ki parani joton da nok bai kha parani jotoni no baija angkara सब नि नक रो बाया आस्था anganu 10-12 জন পরিবার নি নক रो बाइजा खा nang kok kaise sungnai tini Noubar kotor phaimani bahai tamong khani nok rok tam khoti da ongkha parok ni ba pani nok horok nuk kha chung nok kabang mano baijak rok tam khoting ka kisa sari musuk no bailang kha nok tongmanok bo bailang kha masinok bo bailang kha matainok bo bailang kha asa barkhong wa porskar ing thangka nailang di hingkai abo bo jaga klai kha abo bo kendro klai Jubaras Nagar kendro number 57 nong da 57 Jubaras Nagar ADC Balidum 4 number wat amo balidum ADC village klayo Balidum parani mungkhai Birespara wat ke bok wat klai kha wat kha 4 number ng namlabo 4 number wat engkai chini nini nok simida bai na ke parani nok ro bai kha parano bo bai kha ko aruna asta karno bo muthorun sibi thuchairi bikha onek jaga borok bo ko yang bo nosto khaliak nai ayang bo nosto khaliak nai ang ni nok mang ni asta parai ako kami asta muti ang nok ba khai 19 binas khile kalang hak nai do akon kai hambai ayong na bai manuk phaika tini phaioi engke abo Noubar rok kotorman phaika chung to saiman ka haipano no sungna musungoni nok rok tamorok khoti rok ungkha ki sadi lukurok no Noubar jut cari phaini ani nok rono subai bai ekobai joto biang bot lang thombe ka tin tan sap pala pulu subai bai kobai ses ta maniro kurui tak tongnan ni batak jaga sikuring tongka obon jaga khaibo jaga klai khabo abo jaga klai Jubaras Nagar 57 mairang luta betulan thamai ka sa engkai noni panchayat ni mungkhai balidum
balidum edisi village baludum edisi village ke paran mungkai parani mukhe village para ward kestar wan khe 4 number do hambai noni nok thairok se kurui khang tungmai khabroni ekdom tong thairok kurui kha nok ganti rok bai jak yang ba harok kwak khlai thangbai kha kai boni chai rok bolog kangma tongo tong thai jaga se kurui tongo kisa lukurok bon subai ma kisa hamnai Engke ayung ang nukha nokbarok phaya kon nogrok kisik jagrok doni tong thairok kurui nane kha khayo engkai nokbarok phaya kon tam khoting kha do kisa sadi Nok ro baby khata ko le thailek do nok khung nok khum na mai nok kuri khata